Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A bow fu a konferensikamra fu Bidyosof-kondre tapu fu wan pisten. Na mofo fu ministri Ori fu skoro a fersi, dan un kon yere taki disi na bika wan lo sma taki sani abra fasi fa sani poti tapu papira fu bow a konferensikamra disi. A taki efu taki nanga makandra, dan a e ferwakti taki ala sma sa agri nanga a bow fu a konferensikamra disi. Mei fu a yari di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan komisi di abi na nen fu anticorruptiekomisi sidon. Now ya so den de e sreka wroko poti. Wantu fu den wroko den e sreka poti nownow de na a wet di mu sorgu taki sma kan, kon un no kari en konkru, ma taki taki sani no bun, den e si son sani, nanga a verplikti gi san yu mus gi, omeni sensi yu abi efu yu go ini a politiki nanga den sortu sani dati. A tiri uma fu a komisi disi na misi Ilse Krenten. Representi fu Republic Bank komopo a dorosei kondre kon, kon fisiti presidenti Chandrikapersad Santokhi. Ala disi psa tu den wroko di didon now baka, èn den sidon taki abra a ekonomia fu Sranan, san e psa nanga san no e psa, fa a mu go nanga fa a no mu go, nanga funamku fa a mus go. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.